Fung kaham jotono no te haino hailam sokpiro no ani YouTube channel o tabo hingke thuma bujawoi satungo kisa achukjak parao phaijak bwla hingke parao hingke markheno kwchang sugo hingke haini bagwi bwjakha hingke no satungo achuk tongphaikha hingke yang talkao kaisa borsa kotorma ke thai phaikha dunokmani mar soimui tongkha hingke tabo hingke yango pisi chikon hor musijak hingke satungo tongwi tongmani tabo hingke hor tongna bagwi thai phaikha parao hingke tamsugo kwchang markheno kwchang sugo. A few moments later. Tabo hingke baisongni nogo phaijak phaimani mokhang sisuyako satungo tomang hor tongkha hor tongmani porike tabo hingke baisongni nogo phaijak phaikha hingke yango naiti baini bwsajak naitok sakhe tamrok wngwi tongo bo phaimani tangno bwsadru bo thaisingo hingke bwchayako bo haini bagwi hor tongmani hingke bo bwjakha hingke bo bai malaina bagwi phaikha hingke naitok sa cheklengna logi santongo teng bai bamjaknai kirjak bin malomang srabwi tongo kathana nayangwi tongo malaya balokha haini bagwi tabo hingke makhok makhogwi thangwi tongo bo yango aming nuhurjagwi amini ganao thangwi tongo makhogwi naidi bin makhokma bo makhokma dute keke mekeka makhogwi thangtongo naitok sakai yango aming bono kirijagwi khari thangka bokhe gana thangrwi yang amika kharro tabo hingke kisa kisa kathana nai tongkha bo angmai ajing puilao ke kathana naya tabo hingke srapta achukmani pore hingke kathana ni naikha tabo khe nogo phai mukhang rok sui cream rok phuli phaikha opotore market durung sugar bistok khai tongkha no pura tabo hingke mukhang rok sui paikha ba dikutung kisa nungwi tongo pura totra aramnai yang suka kongoreni pujumani bagwi khorang rok kaham ke phayangwi tongkha hingke haini bagwi no dikutung kisa nungwi tongmani hingke ani background rok no ignore khaidi yango wall rok bo lepajak yango iko naidi bera tabo hingke bario kisa phaijak boroi bahayeng tongkha nani hini phaimani hingke kaham nungwi tongkha naidi guys norok bo nungwi mangkhana apple boroi kaham ke thai tongkha haipano blai hingke yong chajak mangno yango haipano boroi hingke markheno hamsukha thaima bo thai gataklai hingke onek naidi pura kachak kaham wngwi tongkha khakna musungwi tongsio haipano tabo hingke thogia muinyasa hingke tabo khaiya ulo munkha hingke khaknai naidi pura bwsa ke thaijuka hase kai tinta buphang tongo mo haise hingke tabo hingkang ke kaisa obo hingke kisa munna naika hingke bono tabo kisa hagwi chawi naigranai aham ke muni tongkha obo hingke kormo khai naidi yango hingke kaisa buphang obo kai teisa torkha hingke oro hingke asa kachak ya amsa khajini buphangni hai kachak ni oro kai teisa kakrang go hingke obo ke teisa buphang bo torkha naidi A few tabo moments hingke yango later. puthi akabangma khiromwi tui phaikha pia chikon chongni bano teirani tongkha hingke borok kisa tui salaimani tini bong bano hingke puthi kwbangma mani phaikha tabo to maisini jora hingke tate no pukri rok ban rok tui ranbai hayadi ba hingke amsa joto ranbai achani no tui sarwi romwi tui phaikha naidi yango puthi koto hingke baksa ba chikon hingke sai tongo pi chikon hingke yango hingke baksa phalnani bagwi sui tongo pala pathoro naidi arok pura poreng kha bahar tongmai kha karmai singjak hingke asa kwbangma to baike chabaina ba hingke baksa phalna hinui tabo kisa solai tonglaimani naidi te balting bisingo bo amsak tongko kwbangma. A few moments later. Tabo hingke diboni banta mui songnani nayo yango wakbahan fungo paitumani tabo si songna nayo derta tamwi tongkha tini kisa lewi thangka kam pailaya nogo mairok sibi tonglaima bagwi hingke mui songna hini naimani nogo haching jikri kha hingke bario kisa haching khurnani hini phaimani hingke ang tabo haching khuri tongo hingke naidi jini bario haching khai tongkha kaham koto khai nijini bari rokni haching rok chogui chana hingke belai no aram nango haida hingke ang tabo haching phui tongo kaisa phui paikha hingke te kaisa phui langsinai joto phui liya je chadrok no phui langsinai uloma phui tu hingke naidi te kaisa makna chikon chasa hingke tabuk nogo thangsinai hingke yango moso pias hingke haching risum joto ready khai grinder machine rirkha hingke yango paste khai tubui phaikha kaham khai naidi yang buklap roko bolera para khai nangi thangbaikha hingke tabu yang wakbahan bo suya kone alu rok rubai kha hingke tabu goro mosla bo rirkha tei ko paste khaijak mosla rikha hingke tei situi mosokora hingke somkicha rikha hingke yango hingke agora tui phaimani bichikon chongorani obo hingka hingke ang tini suti belai bai hingke chanani nayo hingke tabu suti belai kholoya kone kaham ke suya kone paikha hingke tabu goro arui rikha naidi abo kaham ke dikiro kibui bokoro kibui
Kaham ke kucing ke sui najak ang. Sumarok ke asal funugi mali ang si su hingga ba am sakti rogo logo logi fun lang tangjak liya hingga tabu gorong ke mosokija gura gura ka rawi rui tonguma. Tabu hingga shudi kija reka hingga som kija ruya konoi joto mix kaya konoi bono pengeri nai hingga pias rui reka ro tabu. Hingga tabu som simino runa baki tongsho hingga sombor rui reka ma hingga tabu joto na well mix khail pekha hingga tabu hingga kaham ke dulaya konoi rui rishina hingga nor nai tongdi. Tabu hingga ma duli tongnai di kaham ke. Tabu hingga kaham ke dulaya konoi boksawi reka tawa sakawa hokul bo tulung tulung phai tongkha hingga tabu ke ang tukunani thangsinai. Dibor kaham guys hingga tabu hingga tukui phaika bokrok soya konoi obotrai bo tepsi torung torung nai di phui suka tabu hingga ani apengjak moni baika hingga tabu bono khulogui nai nai bisingo bahayung tongkha hingga tabu ang khulogui tongo guys torong nai tongdi pura motom motom bahai phai tongkha yang hokol mo tulung tulung motom bo bahai অনেক দিন পরে আহাকে সেটি বেলাই বাই চাই tongo hingga nai di kalar bo kaham ke phaika।